Akhensa ku mpfuleli channel ya Matimba ya Mono Mali YouTube channel. Kombela mi subscribe ku channel yi kota ku kula ku fana na ti-channel letin'wana. La ku khumba mhaka yin'wana leyiwani. Mhaka leyi ya ku xana loko mina ni ri na vavasati vanharhu or mune or vambirhi, loko un'we wa vona a hundza emisaveni, xana na mbala nala na? Xana na zila ku fana na loko munhu a loveriwe hi nsati kumbe a lovele hi nuna na? Xana na endla mihivahivana yaliyani na? Loko mo languta hi ndhavuko wa Xitsonga, 99% or 99.1%, loko munhu a loveriwile wa zila, wa mbala nala. Minala yi hambanile, a ni ku na laha mi ku va ku va mbala minala liya ya ntima, van'wanyana va xava swimbalo swo karhi a ku swimbalo leswi ta mbala swona until ni ze ni hlovula lembe leri taka or endzhaku ka tin'hweti ta tsevu or endzhaku ka tin'hweti tinharhu. Swi ya hi ku n'wina hi family ya ka n'wina or hi rixaka ra ka n'wina mi zila tin'hweti tinharhu or tin'hweti ta tsevu or tin'hweti lembe hinkwaro. Ivi hi ta ka mhaka ya mihivahivana. A ni ku na mihivahivana ya ku loko no va ni loveriwile a ni fanelanga ni endla swilo swo karhi, mara hi lava vavasati ni na vona vambirhi or wun'we, loko ku fika nkarhi luwa wa ku yiwa masin'wini na ya na, hi Xitsonga va ta ku byela ku i fanele i nga yi, i yimela tin'hweti tetiya ti hela ku sungula. Xana loko ni lava swakudya or ni lava swilo swo karhi, vavasati lava va mina kumbe nsati luwa wa mina i ta ni endlela swilo leswiya swo karhi na? Va ta endla because a ni laha mutini wa ka n'wina or a rixakeni ra ka n'wina un'wana na un'wana swi tiva ku ni na vavasati vangani. Ku ta fambiwa ku ya laviwa munhu loyi a tirhanaka na mhaka ya swiyila swa loko munhu a loveriwile, va fika va endla mihlolo liya hinkwayo. Loko va endle mihlolo liya hinkwayo ivi swilo swi va kahle, mara va ta ku yini, ndhawu yin'we a mi yi liya ya vatswatsi ma ni twisisa ku yini. Va ta ku laha a wu i ta tikhoma for tin'hweti to karhi, and then loko tin'hweti letiya ti herile hi kona i nga ta yi. Ivi un'wana mhaka ya kamara ke, i kuma ku a ku ri na tikamara timbirhi, ku ri na kamara ya mhani na kamara ya mhanintsongo. Va ta ku okay loko swi ri so, loko ku ri ke ni ku fambe mhanintsongo, i ta hamba i tirhisa kamara liya ya mhanintsongo liya i wisa kwalaya, nampundzu loko rixa mi huma mi tshama hansi na nsati, or loko ku ri ke ni ma nghenelana ka tikamara i ta nghena mi fika mi tshama laha mi ti bulela, mara mhaka liya mi nga mi ba hi zizi ku ta humelela makhume na makhume ma sukela kwalaya, ma ni twisisa. Se swilo leswiya swi ya hi ku n'wina mi swi lavisa ku yini, as u kuma ku muti wun'wana na wun'wana ku nga na vakhalabye lava va komba vanhu tindlela va mi ta hi taka. Na khensa ku va mi landza channel ya Matimba ya Mono Mali YouTube channel. Dankie.